Halo guys, welcome back again. Kali ini kita akan unboxing lagi dari Haha Toys. Nah, nggak tahu nih kenapa tiba-tiba ada logo Mobile Legends-nya di sini ya. Padahal di sini tuh pesawat, ya katanya. Nah, apakah kita lihat dalamnya? Tapi ini kayaknya ada karakter-karakter yang bisa harapannya nih, karakter dari Mobile Legends ya. Mudah-mudahan saja. Langsung aja kita buka. Di sini kita dapat yang warna kuning. Kayaknya itu bentuk pesawatnya, dan juga satu lagi ini karakter si Legonya. Langsung aja tanpa basa-basi, gak ada buku manualnya, langsung aja kita brewek guys. 1 hour later. Sini sudah terbuka. Oh, bukan karakter ya, Zuyong ini tentara ini. Dan ini pun apa ini tolong gak ada bentuk pesawatnya, sampahnya banyak. Dah lah,